Союз ракета тобохторун хомуйуу түмүктэннэ. Бу туһунан бүгүн Роскосмос бэрэстэбиитэллэрэ правительство иннигэр отчуоттаатылар. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха сиригэр космическай инфраструктура киинэ аан бастакытын чуолкай хайысханы көрдөрөр радиолокационнай радары туһанна. Инньэ гынан Алдан уонна Бүлүү улууһугар түспүт ракета фрагменнарын барытын буллулар. Ол эрээри Саха сирин урата айылҕата итиэннэ хаар мэһэйдээн көрдүүр үлэ балтараа ыйга тиийэ уһаата. Билигин экологическай мониторинг түмүгүнэн анализ үлэтэ ыытыллар, миэстэтигэр радиация нуорматтан кыра диэн бигэргэннэ. Оттон Гагарин уруһуйдаах ракета тумсун Роскосмос бэйэтигэр бэйэтин музейыгар ылла, сорох чаастары Бүлүү, Уус Алдан музейдарыгар хаарайдылар. Онтон хаалбыттары утилизацияҕа ыыттылар. Тиги ытар кэм түгэннэригэр били фиксируйдаабыта ол ону барытын буллубут диэххэ наадалаах 11 улахан фрагмент булуллубута, ону таһынан аҕыс бытахай фрагменна. Олору барытын буламмыт, правда хаас буоларын быһыытынан биһиэхэ кыратык погода мэһэйдээн ылбыта, хаардаах буолан бастакы көтүүлэргэ булбатахпыт. Эми уһаан баран бу мунньах буолан эрэр. Итиннэ оттон били хаар ууллубутун кэннэ үлэлэр барбыттара. Роскосмос кэлэн олоччу булан эттиги биһи бииргэ сылдьаммыт барытын буллубут. Уонна күн бүгүн эттиктэр барыта хараланнылар диэххэ наадалар.